Kalnat thu gen ni maw, ina kalnat pen dana ka cih dana Kawlgam bangah mumun luai ken, khangno pipi 30 zong pha nai lo, 25 cih dan nih guk khawng hi panin ah kal in a kalsia e, kal nai cih cai kal in na sem lo maw, damdam a na sem lo in kalsia ai ve. Dam a stage nga me maw, damdam a stage li stage nga na ciang bel i kal i nasep pen tawmcik ong gen vat leng kal tawh kisai zong, kalnat tawh kisai zong kong video YouTube ah ka tensa min ong, a thei nuam ten ong comment leu cin a link khak ning in maw. In tua stage a pat cil a kalnat pen bangmah let khana bangmah i pumpi a nop lohna cih bang om lo e. A yang a nasiat mahmah ca kithei pan e maw kalnat pen. A diak a natna gil khong nei, kuate nei phadeuh hiam cih leh hih sikhum maw, sikhum zunkhum, sikhum le zunkhum natna kibang hi, sikhum natna ci ni maw, sikhum natna neite, tua ciang sikhang neite maw. Sikhang neite nei thei, a neih ding tam, tua ciang za teptepte maw, za teptepte, tua ciang a kal a suang om ina, gol luan la at khe lo ina, tua dana kal a suang om sawtsawt lua cih dan maw, tua khit ciang bang hiam cih leh natna gil khit ciang a zatui e, tua khangnote bang a tamzaw zatui mawk nek e. Ei zatui i nek bang leh ei zong i sungah i zat mahmah bang om ei, ibuprofen e, ibuprofen a kaih khe peuh si. Ne ziauziau mate i tua dan na bang a ya para ciang ne le hang zong thu khat lai. Paracetamol ka cih ciang Kawlgam a ding le Biogesic, Lansan cih dan. USA hi le Tylenol maw para hi. Tylenol. Malaysia hi le Panadol. Tua dante pen paracetamol nam e. Tua danten bel kal siasak lo. A yang tua i zong a tam ne le hang i sin siasak hi se ve. A yang kal a siasak a pen bang hiam cih le zatui. Ibuprofen e maw, ei USA bang le Advil, Motrin cih ta zei tawh om e maw. Ibuprofen Kawlgam hi le Alaxan khawng e. Ibuprofen ngiat tawh a kaih khe peuh si a pinsa suak ve a khauh. Tuate tam na neknek le i kal sia maw. Tua ciang a bang hi lai hiam cih le tainsi e, Kawlgam bang tainsi kuk mahmah, tainsi cih ca singgah mehte a nahte ai zong singgui cih dan mate tua dan pana a kingah limlimte pen en, hih pen a kibawl tawm hi lo aih ciang a hih tainsi pen hoih mahmah ci kici den ai ve. A yang tainsi peuhmah a hoihna khat om mah banga a hoih lohna om den e maw. Bang hang hiam cih le amau tainsi ten hih mang zatuite dana a hoihna, a hoih lohna cih dan amau research cina, zonkhiatna, muhkhiatna a nei uh hi kei maw. Tua dan hi in hih i mang zatuite zong tua dana tainsi cina hih meh singgah, singgui, singteh lak pana a hoih a lakkhiat uh, tua tong bawlkhiat uh ai ve. A hoih lote kizang lo maw. Tua hi ca singgui, singgah, bang tui, bang teh, bang ne, tua dante peuhmah pen tamzaw natna gilna neih le ne kei le cin hoih penpen maw. Ina i mehteh mehgah pongmana i nekte, i singgah i nekte bel phadawm ci ni maw, tuate hi lo kei cih bang gui pana kingah, bang teh pana kingah cih dan Kachinte bangin tam neih ta buangin tua pe tampipi mana lei kei e maw. In tua dana tainsi mawk nekna Kawlte a bang hi leh Kawlten zatui ngiat a thoh ve mate a tang khawng tainsi bang tang tua si chua ding hoih banya cih dan e, keti pan cih dan ai zong a vui cih dan ai zong e, a vui khua zong thoh maw. Tua dan limlim Kawl zatui limlim hi. Kawl zatui limlim pen i kal siasak tampi nek le maw, nisim i nek tet le. Tua hi ciang a Kawl zatui tainsi limlim pen ne kei zaw ni maw, ne kei zaw ni. In tua ciang a hih khat bang hi le khauhsuai thoh bekbek ka ne ci e maw. Kawlei ka hi na maw. Tua nungak nu khat bang a kalsia lua ta i ciang a, i kalsia le pen i si sunga i nek zatui hi ta le na zisima i an nek pana a hoih lo khempeuh i kal in a khaihkhia i zun tawh. I kal a siat ciang a i pumpi sunga a hoih lote kikhaihkhia zo nawn lo. I pumpi sunga tua a hoih lo teng tam tektek le mihing pen kisi hi ziau e damdam a maw. Tua hi ciang i kal thupi lua, i lungtang i kal i sin cihte thupi lua mahmah e maw. I kal bang diakdiak maw. Tua hi ciang kisi baih maw. Tua hi ciang tua in na sem kei le dialysis cina si sung pan set tawh e i si khaihkhia. Sawp suak bek khaihkhia hi lo, sawp. Sawp in a hoih lo tang set tawh. Tua pen kal khat a nih vei thum vei hi na sum tampi la bei, gim cih taka la gim a thau la bei. Tua Tua dan hi. Tua i ciah i kal pen i nuai mahmah maw. Ina tua i kal i kep nop le zatui mawk neknek lo ding, siavuante nong piak loh pek kisam lo pia zatui mawk neknek lo ding. Sikhum sikhang i nei a le za i tep le khawl hamtang ding, za a hoihna khat zong om lo. Za pen lungtang nat zong kingah baih maw. Tua dan hi. Ai cianga i kal a ding zong hoih lo. Tua ciang sikhum sikhang i neih le zatui pongman ne hamtang ding in i kong lausakna bel hi lo ina sikhum sikhang neite maw bang tawh si hiam cih le lungtang nat ai kei le kal nat tawh si e. Bang sikhum sikhang kilau maw? A sikhum a kilau hi lo. A sikhang kilau lo zon. A tamzaw tua sikhum sikhang kah le na lungtang sia, na kal sia. Tua i ca sia le kal natna tua i kal sia cip hi ziang maw, tua le tua tawh kisi i lungtang. Sikhang neite bang sikhang lo le li phiat thei lai mate, na lungtui cawk pauh cena i khua ka si tung sivat cih dan tam mahmah. Sikhang nei a tua zana a ihmu suak cihte pawl maw, tukin si cihte pawl sikhang a nei e. Tua ciang sikhum neite bang a kal natna tawh a sih pah kei le lungtang nat tawh si. Lungtang nat tawh si cih ciah i si sung a, a sikhum kah lo le i si te pit bai a khal la hi lo. Gel lo ina bai a pit pen bang ci dei pau a. Ha suak ve i si ha maw, si a khumte hanga. Ha ina na si, i si ha le hoih lo ve bang ci le i si i lungtang gui sung khawng a tua ha le i si gui i lungtang a si tung nawn kei le i lungtang muat ina heart attack ci mate. O si vat i cihte tua dan hi. Tua i cianga sikhum sikhangte pen lungtang nat le kal nat tawh mate, tua ciang li phiat cih dan hi nuam mahmah e maw. Tua ciang sikhum sikhang na neih le hoih taka pongman a zatui ne ding, kha guk khat vei, ai kei le kum khat khat vei tawm pen kisit zel ding. Tua ciang sikhum sikhang neite kisut le hang bang sitsak den, si sungah bang ai a, a thau tam maw tam lo. Tua tam tektek le lungtang nat na neih nading tam hi pah maw. Tua hong sitsak ding, tua ciang na kal hoih maw hoih lo ci hong sitsak zel ding hi. Kum sim maw, tua pen tua i ciang sikhum sikhang neite kum sim, a tawm pen kum sim khat vei ta na kisit hamtang un cih tua hong gen nuam ing ei maw. Dena ka cih a kaihkhei peuh si ibuprofen mawk neknek lo ding maw. In kaihkhei peuh si para hi ta le ibuprofen te hi ta le pen tawmvei i cisai le a nat a nop tuam ding pek a kine. Ibuprofen bang hi le ken mang ni khat nih vei, a tam pen ni khat thum vei hi, a tawm pen nai 6 hal hamtang ding, an tawh ne khawm ding maw, bang lo khat tawh ne ding. I gilpi nangawn thihsak lai, gilpi nate bang hi le gil canga i gilpi a ding hoih lo suak ve. Tua i cianga kal khat val a kizom a ne ngei lo ding maw. In neknek ding hi lo maw, kaihkhei peuh si nat dawl ci ni maw, tua dan paracetamol, ibuprofen tua in. Dena ka gen leuleu Panadol, Tylenol, Biogesic, Lensen cih dan paracetamol nam limlim zong pen cisa kiat nading a hoih mahmah mate. Ina cisa lutangna cih dante a hoih. Ei hang i theih dingah migol khat ulian kum 18 val khat in ni khat a maw, zang a that tang giat val ne lo ding. Zang a that cianga tang giat 4000 mg suak pe maw. Ni khat a tua bel Mangkangte a ding hi lai, Mangkangte gol ina a pumpi uh zong kik e. Aya ei US, Kawlgam, Malaysia ei dan ei minamte a dinga bang Asia te a ding bang bel 4000 nangawn zong tam lai ding e. Tua pen Mangkangte a dinga hi uh ci ni maw, amau gam a dia hin. Tua hin ni khat a tang guk val ne kei leng hoih maw. In a yang a seihchia, a lauhuai lo penpen dinga bel ni khat a kei bang li vei val ne lo ding ci ziau ve maw. In tua dan hi na naupangte hi zong ama kum zui a i piak khu le maw. Kum 1 kum 2 hi panin a para tang khat na piak le lauhuai mahmah ta ding maw. Ama ei i kum i gihna zui a tua dana i nek zah ding om e maw. Tua zah vala tam na, tua gentehna kum 2 gual khat bang para tang khat ni khat a thum vei na piak le ama de tam mahmah ta ding e maw. Tang thum tang li na piak le. Tua i cianga ka gen nopna naupangte zong para ama kum zui a a bung tung ki a de a tui. Kum 3 nuai bang hi le a tui pe leng hoih pen ai maw. Tua a tui a bung tung kum 1 nuai hi le zong kum 1 nuaite a dinga a tak tawh kipia cih dan hi. Tua i cianga upmawh piak lo ding maw. Para tam i nek le i sin sia hi, i sin sasak maw. Ibuprofen, Alaxan cih dante tam i nek le i gilpi nading i kal sasak maw. Tua i cianga tuate pen ni khat a para bel ni khat li vei nai 6 khala kine thei maw. Ina ni nga ni sagih a tam pen tua zah val ne suak lo ding ina. Tua zah val a i ci nana, i ci sasa hi lem lo zato kilak ding hi ta maw. Tua tawh a dam ding hi lo. Natna damna hi lo. Cisa kiam za lutang na dam pak cih bang hi, natna lungno thahna zatui hi lo maw. Tua khat hong gen nuam ing ei maw, para ibuprofen cihte. Tua ciang Kawlgam ahih leh bang khong gout pen dena ka cih i zuneten zong kinei nuam mahmah maw, tua ciang thau leng zong kinei nuam thei ina, a diaka zuneten kinei cianga in gout pen a nei tam mahmah, thaguina cih khong zong nei tam mahmah na hi. Bang a ya, diclofenac cih a kaih khempeuh si nat dawl zatui nam khat mah hin, tua tawh steroid cih dena dekza tang tawh. Tua dana zatui saiten mawk piakpiak e, ne, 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 ne ve maw, tuate zong lauhuai mahmah maw, gout na neih leh tua nat dawl na neknek hang nop tuam bek na hin, gout na neih leh a gout a piangsakna uric acid i si sunga tam hang hi gout pen. Tua uric acid a kiam kia leh na gout pen dam ngei lo ding, nop tuam ngei lo ding maw. Tua hi ciang gout na neih leh siavuan tawh kilak ding, na gout uric acid bangzah kah, tua tungtawn a uric acid a kiam zah zatui. Sikhang, sikhum, sikhang, sikhum i neih ciang zatui pongman i nek mah banga gout i neih leh zong nisima gout zatui nek kul. Tua maw, tua khat ong gen nuam phapha ing ei, gout nei zong tam lo ta e maw. I si, sisak kul siavuan tawh kilak hamtang ding maw, tua gout tawh kisai tawm ong gen pak ing ei, phawk pat kaih cianga. Ina, tua hi ciang dena kalna le kalsia le pen i si khaihkhaih, a tawpna ciang si khaih in zong zo nawn lo ina, i kal laih kul e. In US a a lemna khat ah, a yang ngah nading bel haksa mahmah maw. Ina, i kal a siat a le citizen mate naingan ta a gam mi hi le, bang a ya a mawkna a cini maw, tua kumpi, tua dana hi accident khawng a, a si ai zong tua dana, bang a ya dam lo in a si ding ten a kal uh e maw, tua dana pe thei e. Tua hi ciang driving license, i mau license i bawl ciang a US ah na sih ciang na organ e, na hih na pumpi sung na vante, na miat ci lua cih dan, na pumpite, na lungtang ai zong e, tua kizang thei ding ten mi na pe nuam hia, donation mate a lu na hih nuam hia cih ong dong ai ve. Tua pen accident khawng a si lian nai lo hiang i pumpi van a sunga te kizang thei ca. Tua dana kalsiate, kal kisam, a kal pia le a lung a sing lian ding cih dan maw. Tua dan mi tam mahmah, kalsia tam e US a zong maw, tam lua. Tua hi ca dai, tua kal, tua dan ding ang dong hi. Tua hi cianga i a taktak bang thupha nam khat bawlna hi, hi zaw ai ve, en bel lau ngaihsut kei cia hin a taktak Pasian deihna tua bang kituak peuh mah e, si ding hi lel ta. I van i pumpi sunga khat kizang thei hi le i pia lel kei maw, tua dan zong, tua bel themcik khat i theih nadinga kong gen vatna hin. Tua dana hi, tua tena a pia om a le a mawkna kal pen ong laih, kilaihsak thei yang kum tampi a kinga kei maw. Kalsia tam mahmah i maw, sikhum zunkhum hang a. Ei mi sunga zong tam, ka mel theih sung mahmah zong om. I Kawlgam ah lah tam, tua hi ciang a kal pen i thuai mahmah e. Ina kal i sikhum sikhang in ei la hoih ta kilak ding thupi. Al ne lo ding maw, al ne lo ding. Al tam ne lo ding, al lua limlim tam ne lo ding, i kal it ding. Tua ciang ni khat a tui lita 2 dawn ding maw. I zun tam ding thupi e maw. In natna gil i neih kei leh kal a sia mahmahte bel tui tam lua zong kidawn thei lo. A yang i ci a damna kha le ni khat lita 2 tui pen dawn ding maw. Kal pen i thuai mahmah e.